Kekatjui Ekbal Hussain aphan puthot Dhansiri Nihalbari Forest along kenep ponlongthu. Congress atum pen Hongkram along Rongkhang Mondol Congress Committee asahem along Hongkram along District Tour Program amei kapaman pon. Sarupathar Congress asok abui kangrai. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang arni Niphai 27 arni, Diphu 7 Mile Sedeng Terang arong along, inut Ekbal Hussain abang, ingdeng phli kacharli, Karbipi a-osopi aphan, mek langno kachoklem abangphu aphan nepdun cheksi, Diphu Police atum cheparideng ponlo. Ekbal Hussain aphan Diphu Medical College Hospital along se kelangbom ahut, arni Niphai 28 aningve porphai 11 ra chitim apor malom Diphu Medical College Hospital along pen kapphit. Laso aputhak hamphang asong atum Diphu SP asaihem along ingtang kring pen kachesong ponsi adai kedovek abangphu aphan ahok akangsai long nangji pu hang ponlo. We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! We want Diphu Police atum pen Ekbal Hussain aphan kiri kakuruk asai dode sangse pin ajok, Ekbal Hussain Dhansiri anasi do pu birta longsi tongsekot pen Dhansiri Nihalbari Forest an pale damlo. Ekbal Hussain ta police atum aphan theklok pen ingnam ajo kekatji aphan bor-ilo. Bonta police atum pen chekomsi kenep kangnangji ahut Ekbal Hussain abang nopak pen inut a-police aphan ari along chor-ak. Sai jokje police atum ta heli amu pangjardunsi Ekbal Hussain aphan akeng arvi anat heli amu rokoklo. Tongsekot pen police atum Diphu Medical College Hospital along se kelangji aphan vansi se langponbomlo. Ekbal Hussain aphan Diphu PS case number 35/22, section 378 IPC section POCSO Act pabonponlo. একজন মাইনৰ ছোৱালী ৰেপ কৰিছিলে, চেদেং তেৰেং গাঁও বুলি কয়, 7 মাইলত। আমি খবৰ পোৱা লগে লগে আমি গ'লোঁ, গৈ পেলাই তেখেত পাব্লিকৰ পৰা কি কৰিছিলে, ওলাই কৰিছিলে। কিন্তু তাৰ ভাগ্য ভাল আছে, একো মৰা নাছিলে। তাক কভাৰ কৰি আমি আনিলোঁ। তাৰপিছত case reference, Diphu PS case number 35/22, under section 376AB IPC, during section 6 of POCSO Act, এইটো ধাৰা হিচাপত তাৰ পৰা কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে। তাৰ পাছত এই যোৱাকালি সেইটো একচুৱেলি সিটো ভেটাৰান, কি বুলি ক'ম, এনেকা আগৰ পৰা ক্ৰাইম কৰা মানুহ। আগত ডিফু থানা এটা কেছ ৰেফাৰেঞ্চ আছে, তেখেত কেছ এটা আগত অলৰেডি আছে। গতিকে সেইকাৰণে ভেটাৰান ক্ৰিমিনেল কাৰণে সি চান্স বিচাৰি যেতিয়া বাথৰুম সোমোৱাৰ লগে লগে হেণ্ডকাফডাল নাছিলে। হেণ্ডকাফডাল আছিলে আগত, কিন্তু সি কষ্ট আছে। বাথৰুম যাম বুলি। বাথৰুম যাম বুলি কষ্টৰে আমাৰ পুলিচৰ মানুহ থিয় হৈ আছিলে। কিন্তু কেনেকৈ কি কৰিছে গম নাপাওঁ। 2 মিনিট, 3 মিনিট ভিতৰত মানে মানুহটো গায়ব হৈ গ'ল। এনেকুৱা হৈছে। কিমানটা বজাত সময় হ'ব এইটো? এইটো প্ৰায় যোৱাকালি 11:30 PM মান হ'ব। এতিয়া তাক ক'ৰ পৰা আটক কৰিছে? কেনেকৈ আটক কৰিছে? আজি গোটেই যোৱাকালি ৰাতিটো গোটেই ৰাতি আমি গোটেই ষ্টাফ আমি দৌৰা দৌৰি কৰি সম্পূৰ্ণ এলেকা আমি, ডিফু এলেকা যিমান আছে আমি চেকিং কৰিছিলে, চাৰ্চ কৰিছিলে, চাৰ্চ অপাৰেশ্যন কৰিছিলে। কিন্তু আজি প্ৰায় 1:50 PM মানত আমি খবৰ পাইছে, এনেকুৱা মানুহ ধনশিৰি ৰাস্তা ফালে গৈছে বুলি খবৰ পাইছিলে। হ'ব পাৰে নহ'ব পাৰে বুলি আমি একদম পিছে কৰি ৰাখি গৈছে। তেতিয়া আমি নহৰবাৰী জংঘল বুলি কয়, হাতী কেম্প ওচৰ পাজৰ আছে, এইটো জেগাটো ইমান নাজানো, কিন্তু নহৰবাৰী জংঘল বুলি কয়, হাতী কেম্প ওচৰত ধনশিৰি ৰাস্তাত আমি পালোঁ। পোৱাৰ লগে লগে আমি ৰখিবৰ কাৰণে কৈছে, সি পলালে, জংঘল ফালে পলালে। পলাৰ লগে লগে আমি পিছে কৰিছে, পিছে কৰাৰ লগে লগে সি দা ওলালে। সি ক'ৰ পৰা দা ওলাইছে গম নাপায়, সি লগত দা আছিলে। আমাৰ এজন অফিচাৰ অলপ হাত মানে কাটিছে, আচানক বানপানী হৈছে, অকণমান জখম হৈছে। লগে লগে কোম্পানী আমাক এটেক কৰিব বিচাৰিছে, তেতিয়া মই দেখি পাওঁ, তাক মই হাতত মই ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰিছোঁ। এতিয়া সি ফেল হৈ গ'ল। তাৰপিছত আনিছে, এতিয়া DMC হস্পিটেলত ট্ৰিটমেণ্ট কাৰণে আমি পঠাই দিছোঁ। আকৌ মেডিকেলতে আছে, কিবা নাই? ৰাতিপুৱা আমি পুলিচ ৰিজাৰ্ভত, থানাত আৰু ডিফু মেডিকেল কলেজত আহিছে যে যোনটো কালপ্ৰিটটো পলাইছে, এইটো কথা আমি শুনি পেলাই ৰাতিপুৱা এতিয়া 4 বাজিবহে আছে এতিয়া। তাৰপাছত আমি কি ক'ম আৰু, মানে মনটো বহুত দুখ লাগিছে আৰু মনটো আকৌ খুব ফূৰ্তি এনেকুৱাও লাগিছে। কাৰণ আমাৰ ছোৱালী, 10 বছৰৰ ছোৱালীটো এনেকুৱা ৰেপ কৰিছে, কালপ্ৰিট পলাইছে বুলিতো আমি ভাবিবই পৰা নাই। হ'লেও ভিক্টিমৰ ফেমিলি আদি কৰি, ভিক্টিমৰ ফেমিলিৰ গাঁৱৰ মানুহ নিজে নিজে ছোৱালী পোৱালি বকি লৈ আনিছে। এইটো ছোৱালী জাষ্টিচ পাব লাগে বুলি সিহঁতে বহুত কষ্ট কৰিছে। তাৰপিছত আমি কাৰ্বি আংলং women justice forum আৰু United Karbi Anglong women association আদি কৰি বেলেগ বেলেগ সংগঠন আছে আমাৰ লগত, KSA আদি কৰি সহায় সহযোগিতা কৰিছে আমাৰ লগত। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচে এতিয়া কৰায়ত্ত কৰাৰ কি ক'ব? আমি ৰাতিপুৱা ডিমাণ্ড কৰিছে, এই ডিমাণ্ডটো আমাক দিছে যে টাইম দিয়ক। এইটো মতে সিহঁতক আমি টাইম দিছোঁ। টাইম পৰা এতিয়া কালপ্ৰিটক আকৌ পালে। সেইটো কাৰণে আমি যি ৰাতিপুৱা ইহঁতক আমি কোৱা কথাটো এতিয়া সিহঁতে নিজে কাম কৰিছে। পুলিচে কাম কৰিছে। পুলিচে কাম কৰিছে। আইনহঁতে নিজৰ ডিউটি কাম কৰিছে। আমি বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ। এনেকা আমাৰ লগত, পাব্লিক লগত সদায় মানে সহায় কৰা, একেলগে মানে কাম কৰিলেতো মানে আমি আহিবলগীয়া দিনো মানে এনেকা টাইমত আৰু এনেকা কেছ আমি নাপাওঁ বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। সেইটো কাৰণে ডিপাৰ্টমেণ্ট আদি কৰি DC sir, SP sir আৰু কোৰ্টত কিবা এইবোৰ যিমান আইনৰ কিবা জড়িত আছে, আমি আমাৰ পৰা সিহঁতক ধন্যবাদ দিছোঁ যে এই কালপ্ৰিটত লৈ অনাৰ কাৰণে আমি বহুত ধন্যবাদ কৰিছোঁ। আগন্তুক দিনো এনেকাই আমাক সহায় কৰিব, পাব্লিকৰ আৱাজ শুনিব বুলি আমি ইহঁতক মানে জনাই দিছোঁ আৰু আহ্বান দিছোঁ আৰু আপোনাৰ। Abarim KADCC akongchunbang Daniel Ingti lapen Edison Terang, abarim Sarupathar Mondol Congress Committee amaiphu atum BJP chingbedundet pen arni 28 arni Sarupathar BJP a-candidate Sangpi Kadom Terangpi ahem an humri damsi chethan chimumpon. Laso ahut abarim Sarupathar Mondol Congress Committee amaiphu Edison Terang pen lamthe kepaklangpon ke sorkar pen chesong rong pulote Sarupathar along ke chingthur un-edetpo pusi alanglitum arat aphan lapen kachetongdun arat atum aphan lamthe paklangpon. Lasonsi pini Sarupathar BJP a-candidate Sangpi Kadom Terangpi sitame BJP keklem kedam along non kedobom lapen akimi aban pu chipupepin pen klemrapetji damrapetji lapen keplak keplek ke avelo puta lamthe paklangpon. Lasi alanglitum aphanta ning aklong pensi BJP along dengpon pamelo pusi Sangpi Kadom Terangpi pen ningjepon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Congress asong ke aphrang ta dolo, lason si BJP ta dolo. BJP atum abangke leader non nang charang tha. Ticket kipi kehang ke dopiklo. Bonsitame ticket longledet pen bang chihumri la. Inut aphanta against pathro longle, independent pathro longle. Bang laso kachinghon do. Congress along bang lason ave clear. Lasi a Congress party aphan neli pudam meme ke dolo, bonsitame abisi abangke la a-leader atum. La alanglitum si chinghon thekthe, ja thekthe. Ticket longle atum an aphan tame hangdet pen chingki chethan chimum pu alam avedet. Sir, tangte nanglitum ke dak Sarupathar along ke local candidate si nangji pu aphrang ke nanglitum pulo, laso aputhak nangli kopisi pu, non ke local candidate lo? Lasi local candidate si nangji pusi itum ke local candidate alongsi vanglo. Kali la Congress atum he? Congress along abangke lasi alam lo. Observer nangtoi pensi komatsi kangtang nai labang lang nangji mati. Non langledetlo. Lasi alangliphan ke support kave ajoine si Mondol angton si resign lap lake angthek lo bo. Lapen anpar Congress asong atum kachi-oi angring ason dolang ma? Dolang, dopik la. Lasi lahai abangke non Chief Minister kevang ahut abang ta klangpo. Ako non la district along, District Mohila Congress Committee amaiphi Kanam Ingtipi alangli mata resign detlo. Lasi Mohila district along ta lata a-functioning ke avedet. Lasi lason ateng pulote Congress Mukt Bharat pu abangke kechardak. Congress Mukt Karbi Anglong manthudetlo. Pen kachi-o si ako BJP along nangli chepa-ok dot kopi ajoine rat aphan than-ikji? Lahelo, lake pini nelitum Sarupathar along Kedamtang MLA election ahut abangke nelitum dak Congress pensi pahai pon iklo. Sitame pini apor abangke nelitum BJP along chepa-okdun nangkok ke lahenlo. Ladak nelitum kevangjilang ningkan pho lapen keklem ponji kedam ponji sorkar against si nelitum si arjap ronglo pule pulote rat aphan nelitum ajat ta pi thekthelo, ajat ta than pon thekthelo. Development ahin ta nelitum abang paphirun hupo, laso ajoine si nelitum abang chingki chethan pen abangsi nelitum arat atum aphan ta sorkar pen jitu niki kelong pon ale sakuri bakuri pen chenglok angton haihui ta alanglitum sorkar along si dodunlo pulote laso avarsai abang kelongdunpo. Pen ako BJP along lapuson avarsai kipi pon kethekdun long. Ladak Karbi Anglong along alangli Doctor Tuliram Ronghang alangli keklem pon keme ketheklong pen ajok pini nelitum abang puthot dak BJP along lasi chepa-okdun. Nanglitum Sarupathar la Mondol Congress Committee angbong cabinet atum lapen konmat si nanglitum chepa-okdunlo? Pini abangke kadokave mondol kethom dolo. Ta mondol kethom angbong pen nelitum abang mondol kethom a president a secretary atum ta dak kedo, dak mondol committee, mondol mohila, mondol youth atum do-an sitame daksi nelitum non BJP pini join do. Te laso ateng bode Congress asokboi ke Ingrai Phun Hangjang lasonsi thek ponlonglo. Lasonsi manlo nangli kejong ateng pen asokbuilo pen laso asokbui abangke nelitum kevang pen abangke dak abangke puthot ladak ako laso apuru abangke kethapthe abangke derchot pu. Non amat abangke asokbui kangroi chenamlo. Aru niphai 28 arni Nijang Karbi Anglong District Hongkram arong along Rongkhang Mondol Congress Committee asahem along District Congress Dor Amei kapaman pon. Laso amei along Rongkhang Congress candidate Sing Teron, Rongkhang Block Mondol Congress Committee ameiphu Jubindro Rongphar, Rongkhang Block Mondol ameiphu Rajen Ronghang, Rongkhang Mondol District Youth ameiphu Mongol Sing Teron, lapen penang an manpeng kedo Congress along klembang pu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Bangso amei aphan. Amei ke West Karbi Anglong District Congress Committee atum program aputhak si pini Rongkhang homosti arlo nangkelelo lasi pini laso amei kedo. Tade non kevangji tarik 8 achiklo, June achiklo, laso MAC kilik aputhak si pini laso amei sai. Lapen ke nanglitum labangso Rongkhang along nanglitum ko-an haiponji pu nangtum nangji pu. Neli ka sudah nomination ke neli dak 2000 abut apan pensi nelitum hai. Lapen nangli labangso, nangli jongsi la Rongkhang pen haipondet tang, lo tangte nangli Rongkhang arat aphan kopisi phas kechengsi keklem ponji labang. Kechengsi ke itum dak iduk kelak atum lang kejun dak bebosta. Hospital along doctor do-et nai, Rongkhang along hospital do-et nai. Laso pen chenglok aphrang la Nobo Asoni la ho, Bidoba pension la ho, pen la kene la old age pension la ho, lahai kata nelitum kaya teng aphrang Congress atum kiki kon lason ke kiki kon nelitum kon. Lapen nangli patumi ason, lapen nangli patumi ason Bithung Rengthama along APHLC lapen BJP atum rom thama kachetok laso abang alam nangli pen isi pudunji labang. Lam thama chetok abang ke halatum party hini aputhak si chetok pon neli ta pudun thai udah. Lapen lason office lahai kapahangno laso labangso aron abang. Labang ke aron abang ke chot chot chedet abang ke lake mane Songbidhan ateng chot chedet abang ke. Labang ke laso muni kata mungkin sadhinota ta, democracy ta, sadhinota, ahen jiti alo, labang ke chot chot lo la. Aru nelitum ta lason abang ke mang Congress ta nelitum klem te labang ke. Samjin party kena, achu bohong si chok nelitum Congress ta tum ke chok te. Lapen labangso mohor along pen nanglitum non nanglitum kevangji MAC kilik along, long ko-an si hai pini jina. Nelitum long si hai pusi non nelitum West Karbi Anglong pen. Long si. Tarik 1 pen, isi number 1, Duaramala pen chenglok. Sirkep angbong pen nelitum throksi ke hai ponji pusi ning thepik. Tangte sir labangso hala kaprek kaprek a candidate atum chini chi withdraw et aphuthak nangli pisi puji nangli ahin ta. A-ticket pilo, nomination ta chipi-amlo, laso aphi abang chi-withdraw abangke, alangli pi apotsi chi-withdraw nelitum nangta amonit pada nelitum nangta punda longle, jat ta chetong longle la, karju karju. Neli kejangji pilo ta party, national party pen si chi-withdraw ke nelitum kalam lo. Office amonit pen nelitum chetong longle nangta. Pi apotsi chetong longle amonit ta laso abangke si thek. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.